sonido que solo los latinos entendemos. Todo lo dicho en este video no necesariamente es real, es simplemente mi percepción personal. Los latinos tenemos una forma muy peculiar de hablar, y es que no solamente somos un poquito gritones, sino que también somos extremadamente expresivos con nuestras manos, nuestro cuerpo y nuestros sonidos. Tenemos una gran peculiaridad, que con tan solo efectos de sonidos nos comunicamos perfectamente. Bah. Pao, pao. Tas. Estos fueron algunos efectos de sonido que los latinos hacemos, y si te gustó este video no olvides darle like, suscribirte y compartirlo con todos tus amigos. Mi nombre es Débora Andrade y nos vemos en la próxima. Bye.